Saya mau tanya, boleh kan Pak? Boleh. Sangat tak boleh bertanya dulu. Ini apa nih Pak? Spire. Ah, ngapa mesinnya Pak? Bunyinya kayak Bunyinya? lihat ekor. Aneh bunyinya kawan. Ah, aneh ya? Kok bisa gini bunyinya? Aneh. Kok aneh suaranya? Ini silnya nggak lepas tuh kawan-kawan. Aneh ya. Saya ambil senter, saya mau senter itu ya, sebentar ya. Kok lain suaranya ya? Oke kawan-kawan. Kayak ada aneh sebelah kanan saya harus buka nih. Saya buka semua nih ya, kawan-kawan ya. Saya buka kawan-kawan ya. Saya buka semua nih. Saya buka nih kap nih. Nah, terbuka. Wow. Kacau nih, Pak. Kita biar di sini lah ya, Pak ya, biar enak orang lalu lalang ya. Kita bongkar dulu nih. Buka kap ya. Oh iya, ini harus dibuka dulu kawan-kawan. Kalau nggak mau dia. Ngangkut kawan-kawan. Nah. Yuk, kita buka lagi berikutnya ya. Banyak ya bot-botnya ya kawan-kawan ya. Mau buka satu ini harus banyak bukanya. Nah, kita lihat ya. Masalah ini mana nih? Nah, ini saya udah nampak nih kawan-kawan ya. Cuma saya aja nampak nih kawan-kawan. Yang lain belum nampak nih. Yang kedip matanya ya. Saya ambil kunci untuk kunci T berapa ya nih? Pengganjal busi tolong satu. Oke, kita buka ini dulu. Saya udah nampak Bapak. Bapak bantu doa ya Bapak. Ini sulit loh kawan-kawan ya. Kalau nggak dilihat, kalau dilihat gampang. Ini saya mau buka dulu. Penyakitnya di sini kawan-kawan ya. Nih, saya buka nih. Nih ya, saya buka lagi. Kunci 12 tolong satu. Oh nih. Nih, saya buka nih. Nih, tengok nih. Pijak Pak. Tahan Pak. Emang sulit. Keras. Nah, cara buka nih kayak mana? Ginilah kawan-kawan. Nah, penyebab dia bunyi itu ini, nengok nih. Sealnya lepas sebelah kanan. Kebanyakan di kap engkol. Ini kan suaranya nembak di sini kawan-kawan. Aneh, nampak nih sealnya lepas kan? Nampak? Jadi angin tuh dus ke sini. Kayak mana Pak suaranya? Dus gitu. Oke kawan-kawan, kita gantikan sealnya. Saroni ambilkan seal Saroni. Saya siapkan lem ya kawan-kawan ya. Lemnya udah ada nih. Tambah aja lagi. Nah, nih seal baru ya. Ya.
Oke ya, kita ganti sealnya, nengok nih, kita pasang nih. Ada sepinya di dalam ini rupanya. Nah, kan rapi kan? Nah, harusnya dia nggak keluar ya kawan-kawan ya. Nah, sekarang kita mau pasang nih. Oke. Minyak tumpah sedikit. Tak apa-apa lah Pak ya. Oke. Iya. Oke, siap Pak. Nah, pasang kap kita tes hidup. Pasang kap aja, kita tes hidup langsung. Oke, kita untuk ngetes aja kawan-kawan ya. Nanti kita mau pasang lagi, kap ini tetap dibuka lagi. Saya mau dengar suaranya aja. Tanpa pasang close ya kawan-kawan ya. Jangan pasang close, bahaya. Kita dengar suara yang aneh itu masih ada nggak? Ayo Pak ya. Ih, payah juga ngengkol nih Pak. Enak Pak ya. Ingat ya, close saat dipasang. Oke, saya matiin. Jadi, udah tahu Pak ya? Udah tahu ya? Cuma kita berdua aja ya. Yang lain nggak tahu tuh. Udah ya Pak, udah tahu rahasianya. Jadi ingat kawan-kawan ya. Waktu kita ngengkol, kita dengar suaranya kan aneh tuh. Dia kayak ada suara kiri kanan, ada suara keluar kiri kanan. Cek aja. Kebanyakan memang di kap engkol, tapi hari ini aneh dia. Dia sebelah manet yang copot. Oke, makasih. Mohon izin posting Bapak ya. Boleh, Bapak udah oke. Makasih banyak kawan-kawan ya.